Nah, setelah itu, Bapak Ibu yo, Ismail sarancak tu, saganteng tu, sapatuah tu, sataat tu, ndak pernah manyabuik indak, ndak ado manyabuik tunggu lu. Nak, japuik aia nak, tunggu lu ya. Kalau kini, nak, lah tigo kali, nak. Iya, iya, cek. Yo, apo jo dicaliak, Bapak? Tu anak awak kini. Salah anak awak tu, ndak salah anak awak tu, Ngku. Saketek, Bu, ambo ndak managah ba-HP deh, Bu. Agiah waktu ba-HP. Nyo pulang sekolah jam bara? Jam 2. Suruah nyo ba-HP lakek mangaji. Ah, beko buek nyo caro mambuek anak ndak ba-HP, ambo tunjuakan susionyo, harus diagiah nyo kegiatan taruih. Jam sakian-sakian nyo ngaji. Jam sakian-sakian beko nyo ka musajik. Jam sakian-sakian beko nyo mapa ini. Nyo ndak ba-HP lai, Bu. Pi asa ndak ado kegiatannyo, baa managah ba-HP, awak ba-HP lo lah, itu lo karajo awak. Baa managah, eh? Ah, agiah nyo kegiatan. Dari jam sekian-sekian ini, jam sekian-sekian ini, jam sekian-sekian ini, insya Allah, Bu. Tapi ditagah ba-HP ndak, ado waktunyo ba-HP. Kalau ndak ba-HP, bodoh lo anak awak beko. Tibo sekolah ndak pandai mano kano lai, ndak tantu daerah lai.